Horas madihita saluhutna. Horas. Tapuk kama partangya ngata di bornginon. Tamulai ma martangi yang nahohom di bagasan rohat tabi. Martangi yang mahita. Amin. Tapukama pertanyaan ngata di borngenon, marite ede, sian buku ede nomor 17, ayat 2 doho tolu. Mari hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, na tumo palangi dohot tanoon, amin. Parangehon hamuma na tama di Tuhani, marguru tu saddo lomoni rohana, mar parbuehon parbue marite hite saluhut ulau nadenggan, oloi hamuma Jahoba, marhite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona, marhite-hite olop-olopna. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami para si rohana sumurung. Saito gihon mahami tu anakmu, asa ibana na punah hami. Lehon hami dihami haporsyaon na sitong, asa holan ho sabing haposan nami, unang loa suryam marhaposa tu akka nahasyanganon, ay holan hodo haposan doho tapurusan, say asi maroham, patuduhon tu hami dalan tuhatuaon, asa jupang hami asini roham, nagudangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Turpuk epistel di pertanyaan ngata bornginon, ima tarsurat di Lukas bidu 12, mamuka sian ayat 40 sia, sahat tu 50 tolu, marsori-sori mahita majaha, narodo au madanggurhon api tutanoon, dihasi holi nasarohakudo, anggiat harugalak nian. Nadiri puro hamunado,
nalau mangalehat dami autu atas tanoon, ubahen naro, datung, hudok madihamu, panirangan dutahe. Maralo maama tu anakna, anaki tu amana, ina tu boruna, borui tu inana, si matua boru tu parumaenna, parumaeni tu naboruna. Ima sahakna, martua mana tu mangihon hatani di bata jalan piopsa. Amin. Maredema kor sian wik 12.
Marede hita sian buku ede nomor 510 mamuka sian ayat 2 dohot 4. Tapasada maruhatta. Tuhan nami jala dewata nami nang pahami marhiti Yesus Kristus. Manduk molea tedo hami dibudario nale Tuhan. Allahu hilalah hami dudingkan di masa mengiring-iring mangaramuti. Perdalanan ningulu nami sianda subut sahat tubudario. Diragam nyak kasidalanan, ragam nyak kaulaun. Buy hulahok kami. Asimaroham. Pasu-pasu masa luhuk na kaperdalanan doa kaulon nami sangat diguarmu las ni roha may dihami di tonga-tonga ni keluarga nami. Suang-suang nido Tuhan mauliati hupasahat kami nungga di patar ho hami siya tonga di bagas nami di bagasan hahipason di bagasan las ni roha marsaur doho dongan nami marhiti pertangyangan. Asimaruham Tuhan, tupak pasu-pasu ma pertangyangan nami on. Parsobaun nami mau tuho. Pilihan nami dabadia jaluak nautus mau diho. Suang-suang nido marhite pertangyangan nami di bodarion. Upasahat kami ma tuho sudia karuas ni huriam. Diragam niak kaulaun nak homa mangaramuti. Siadak danak poso-poso sahat tu nama tua homa Tuhan mamasuk-masuk. Asang giat akka poso-posoi. Di bagasan hahi pasun di perdagingon. Pertodion. Gabi anak naseai. Nababalas rohani naturasna. Nababamersangap nang guarmu. Pasu-pasu maka danak akka anak konami namar sikola. Asal lambar bisuk Tuhan. Akan na mga luli perkara jua pituhoro pasahat kami patududanan. Asang giyak buhay na sida Tuhan songon na nidok ni hatam. Luluy masan di jupangat do. Tuki ma sayanap kapon na do. Dahil maringgas ni rohan ni sida do semangat asa ringgas tu na sida mga luluy akajapalan na lomak. Asa tulus akka perkara jua na sida hobar tulomo ni roham. Suang songon nidok kay nakon nami. Nang tiki na marokap. Asimaroham Tuhan. Sehoma patuduho nak rokap ni yanakon nami saluna. Asa juk pangrokap ni tordina. Suang-suang unima sudiak kay nakon nami. Akka pinopar nami nang marumah tangga. Na makasiholi akka pinopar. Tuhodo hupasahat kami Tuhan. Saguridu hodo perbuin bortian. Alani pasu-pasu ma perbuin bortian yak kaina. Asanggia sahat tulus jalon da sida pasu-pasun. Marhite tabani bilang-bilang di rumah tanggana. Suang-suang ni maka perkarejuan.
Tuho mahu pasahat tami. Pasu-pasu Tuhan akan dijinyama na niulan akan manami di jabu, di balian manang di dia pe. Asa marhite pasu-pasu milam manada na sida didingkan di basam. Nangakan na tua-tua pe Tuhan akan lansia. O mana mangaleulas ni roha. Di pasahat to hatuau di nasida. Lehu matotong bengek ni roha. Asa bengek nasida. Madalani hari-hari ni ngoluna molo pe sipata mardongan hangaluton. Mangalabohi masini roham. So ngunidok kandongan nami na marulang tahun di tabay hodi na sida umur tabay matotong las ni roha. Asa marlas ni roha na sida Tuhan madala ni ari-ari si pasahatomu nalaw si boluson na. Nang sudiak ka na marulang tahun di persaripion na. Guhi ma Tuhan las ni roha na sida. Asa mardame-dame marsonang-sonang na sida di pardalanan ni rumah tanggana. Rabdo akka pinoparna. Mula dong akka hamaulon pergugoy na sida makkamunakon. Suang-suang ini do bola dong akka namasa Tuhan nama duhi pati roha na sida. Asa totong na sida marsigat tuktuho. Terlumubi makkadongan nami na di bagasan persahiton. Hodo Tuhan padonen na sumurung. Alani tu hodo hami mapurus. Mengalu-alu mabunak kadongan nami na di bagasan persahitonon. Tata mana sida inanami nyonya situ M1 boru nenggolan nyonya de nenggolan boru simajutak amang de nenggolan nyonya C manurung boru si hobing amang TH Siregar boru pasaribu dohon akka nasuhagor kami Tuhan sehoma madauni mangalabohi Asanggiat Tuhan boy lumubang pakilalan na sida tanggal sahiti siapa matang na sida be pasu-pasu akka tindakan medis nanggakauba pi Tuhan soksong ni masa-masa istirahat na sida di rumah sakit manang di bagas nabi pasikko masaluhu na gabi habaoran di pasu-pasu mangalon haipason tu akka dongan namin na di bagasan parsahiton suang-song ni masudi akka program ni huriam upasahat tami matuho asa tupahi akka naposom perhaladum boy retta marsada ni roha do akka panitia do akka ruas ni huria asa dinggam mardala saluhu na ibasanga di kuarmo suang songoni masa tokin nai tangi honon nami mahatam na pinasa ni naposom ama nami amang perdita harahap uka maruha nami nalahumanang ihon tuturi mana sida marhite-hite todim asa di pasahat hatami patugu haporsyaun nami panguluhon pakirimon nami asima roha dosa pangalason nami pehu pasahat nami se satu dosa nami dagudangi aju mahami Tuhan di bagasang tolongmu asa tamahami di julum marhiti Yesus Kristus jalo matangi yang elehelek sobanami asima roham amin. Tabigema kor sian punguan ina Maranatha.
Tabigema kor sian punguan ama partukuan.
Mari dehita sian buku ede nomor 512 mamuka sian ayat sada dohok 2. Asini rohama dihamu dohot dame, nasian debata amata, dohot sian anak natuhata Yesus Kristus. Amin. Horas madihita. Suang sonima nang dihamu nama nami na nami, naman dohoti live streaming di bagasna, tapay witihut ma jamita, dihita di bagasan borngin, pertanyaan, na hinasuhuton ni wek na marbaju merah. Ate. Asugari huboto marbaju merah hamu, marbaju merah doa. Alai dak huboto awik saya ada do pada hamu. Dang binoto dang adong kontak tarupaning asa songona kompak ido do tong na hodok ate. Tabuka ma bibilta hatani dibata dihita di bagasan pertanyaan ta sian buku Pesalmen biddu 82. Mamuka sian ayat sada sahatu ayat walu hujahau matu hita songono matar surat disi tikting tua kabanguhum ede sian siasap tidang do debata di bagasan luhutan di debata maddabu uhum do ibana di tonga-tongo ni akapanguhum sedia lelengodo pagi duhum muna uhum jala tadi kono muna aka perjahati sela. Patikos hamu mauhum tuna mepmet, dohot tuna sopot somarama, odihok kamuma nadangol, dohot na pugus. Palua hamuma na mepmet dohot na pugus, sian tangan ni aka perjahat ma palua hamu na sida. Dang manada na sida. Jaladang ulu na sida parwaan. Say mardalani di haholomo do na sida, jadi rebe-rebe masude aka ujahan di tanoon. Yang guau nunga pola hudok nian. Aka debata dohamu. Jala anak ni nasutibul dohamu sudena. Alai atek pesongoni mate dohamu. Songon jolma hian. Jala tinggang dohamu. Sugut songon raja na asing sada. Hehe maho wali debata, say uhum ma tanoon, ay guru diho hiaddo, akka parbigu sudena. Ima sahatna. Tabotodo pesalmen edde, alay dang sembarang edde rupaning. Dang sude edde boy dibahin masuk tu bibilta, songon edde huria rupaning.
Dan apalagi sudah edde bui masuk tu edde huria. Apalagi dihita halak bat HKBP, ya. Nang pitabu edde na di luaran, alirang bui gabi edde huria dihita. Di hasomalhon HKBP do, molo adong aka edde na tabu na dinggan, molo neng masuk, dipamasuk tu gabi buku edde ni HKBP, dang asal lomo ni roh harupaning ala tabu bigion ay pamasuk mai tu gabi buku edde rupaning molo idokon pimpinan reng song na tabu do edde bah pamasuk matu buku edde dang bui adong do prosesna adong do sinudi mamutuson layakkah edde logui gabi edde huria ni HKBP manang dang ido makana dang apala gudang edde ni HKBP molotung pina perpudio tabba edde suplemen hiad du warna bisa dipakai bisa tidak dipakai alinang pesoni gabi edde hamu nama nami edde tabudu hita mabigi edde teh sonang doroha hira disudi situasi do marlaku edde on hobar tu isi ni edde di ulan las ni roh hapo di ulan las ni roh hape marede do halak marulupu lup tondiki narupaning di arsak ni roh hape marede do halak Yesus ngoluni tondik ala nam tangsat tong kanido unang sebalikna ditika dong nama moding marulupu lup tondiki ngagur garbe lapatan na disidang sude edde boy dipake alai memang hobar tu isina hobar tu loguna honado mangurupi do edde asugari mare dehita unang majo tadok edde ni huria teh makin sanga do browsing aka edde ni komponis ni halak batak na terberitai taboto de tehisi isi holani do halak batak na terberita na jago mabben nang pe malo sirinto harahap telu dubi nang pe do ngetubuk kui hudok dui telu dui bana sian sinahum ternyata lebih kurang 120 lagu dedde honi songo dia pita buni lagu ni naum sitomorang adong bedo aturan na di dia do piakon manang dipakai di edehon edde dang bui tabai ni gabi edde huria manang edde partodion modom mada mangucok indah kan atong marede mahita modom mada mangucok indah dang mungkin ni itu dah ade jala di ngulu ni hita jolma amanginang dus dui songon pared deon nikur adong lagu sada lagu dua lagu tulu dot lagu opat adong harmonisasi adong harmonina gabi tabudu lagu molo adong lagu sada dua tulu opat na jala masing-masing logo bertanggung jawab di loguna ikon barani do menegur manang memuruki pangajari molo salah namanya dehoni salah itu makana hea do ngaya hu cerita honi to amang uluan do tu piga dongan marede mak ngau jago kabayanat tong merah isonna muse sudi mak merah asing baju nenang alai ala salah mari deh hik dan jauh hamu lah sudah ya ada kekecewaan halak nama BGB ayah hadu lagu ni halakon mina do dang boy lagu sada mangedon lagu dua nang petebu lagu dua ala paret de doau kubo tu di ala tabu solui dang sudi gabi solo dang solo mi guarni
Ala tabu lagu obat. Sudi lagu obat sudi dang boy. Edailan tabu makin indah jika masing-masing orang yang ada di dalam lagu itu, suara itu bertanggung jawab. Itu maka nalas rakiro aku mabereng per week 10 duon. Mek donen halakon ate. Jago do bah terasa dulu lagu opat nih. Terasa lagu tulu nih. Lagu sada dua nih pe imana be? Ngai mana be? Song-soni mah minang terus. Tiap hari Minggu, tiap hari pertanyaan ate. Jala tabu na huber nakin halakon. Dan piga be nama jaha edde. Ngasuri mangapil, adong doa manakin do konon margana. Dan di jaha be, holan di beno soni. Pidi. Itu dah berarti dikuasai, ditanggung jawabi. Ujung nagabi dinggan malagui. Amanginang sian pared dekoroni, buido hita marsiajar taringo tu perdalanan ni ngulutta di Portibion. Ada responsibility, ada tanggung jawab masing-masing orang. Ketika dia diberikan tanggung jawab oleh Tuhan, ditiki di lebih bata ulota ikon tak bertanggung jawab poni dan tak pertahat toni hobar tu koridor namasa di si dinggan masudi itu ay ngulun tanggung jawab doa manginang molo dang taulahon tanggung jawab ta siga do Portibion molo dang songon ama au di tonga-tonga ni bagasu siga do rumah tanggai molo dang songon padita au di tonga-tonga ni huria ni hata habibi dan tikos par huria ni. Semua yang ada di dunia ini masing-masing orang sudah diberikan Tuhan tanggung jawabnya. Molo so diulahon, manang molo so ditanggung jawabi. Itu gak bisa kama barbar di perbedaan manang di hagauran di sada-sada inganan. Sudi ganup hita adong bedo tanggung jawab tak. Songona maredi. Adong harmonisasi. Dang sudi suara sada. Adong do barisan-barisan na. Adong do perbagianan na. Dang sudi hita bui gabi padita. Adong do ruas. Malu sudi do padita hita. Besi be marjamita. Malu sudi do ruas hita. Isi be na marjamita. Do na marageda. Malu sudi do ama di Portibion. Wah, kita mama boto ya teh. Mulu sudiru ina di Portibion. Kadang benoto be ceritanya songo dia sudah berubah cerita. Ido na dibereng si asap. Sahalak na malo mared do di bana. Pangajari musik do ibana di bagas joro hati hai. Di parohon ibana ma'ala terlibat terus ibana di ibadah-ibadah di Israel di bagas joro di parohon ibana ma akahatan di bata di tangion ibana ma na tapi ibana holan maraman musik mengajar kordot akana asing di bagasan nguluna sudah terbentuk kerohanian yang bagus sekali. Ujung nang ngulunai holan dipengaruhi partodion ma hatani di bata dungi di parohon ibana ma namasa dibereng ibana ma akan namasa di luar. Oh ternyata sudah jauh panggang dari api. Termasuk mana disoroti di mana di bagasan trupuk tahun taringok tu panguhum hakim. Nah aturan na ibana maniup aturan, nah menjalankan tugas untuk meluluskan, membenarkan yang benar, menyalahkan yang salah, memberi hukuman bagi yang salah. Habis justru sebaliknya do diulai ibana. Dibereng ibana masih, nah masai, diguruton ibana ma, marite de pesalmen, di do ibana ma, tidang do debata di bagasan luhutan di debata. Madabu uhum do ibana itu tonga-tonga ni akapanguhum. Itu artinya bahwa dipaingot ma'akapanguhum na merasa hebat, yang berkuasa, yang bertanggung jawab di akar ruh ni panghuman di peradilan. Hamu akapanguhum ingot tamu siap di batado ulau ni.
dang sian jolma. Di batado na merestui na mangalehoni itu hamu. Tidang do di bata, di bagasan luhutan di bata. Bolo tabering di bata na parjolo di dok di bata huruf dina balga, na paduahon di bata huruf dina geleng. Karena banyak orang merasa dia sudah di bata, sudah luar biasa. Dang diri pibana bejol maibana. Ala menganggap kuasa penuh adong di ibana. Ido dipaingotna. Panguhum asa sitong hobartu ruhukna di patu paibana ulauni. Muruk do di bata manginang. Molo so mangula hita di ulau tai. Muruk do di bata manang sugudo rohani di bata. Molo neak kita dia tanggung jawab tai. Ditiki ima masa hasisiga ni Israel. Di masa nabi nereng ni si asap di son. Dang adong benasitong jolmai. Anggo pamuzion na luar biasa. Alay dang mangonai hatai todii di bagas nguluna. Dang marparbui haporsion nai. Holan na tabu bigiyod do, na sida mabigi hatan di bata. Alay, anggo parangena, adul do, siyan na pinangido ni hatan di bata. Di bahini amanginang tahu jima, hita pe ulu do songoni ate. Ya, songona hodok nakin ganup hita, adong bedu tugas ta. Da gudang do hagaoron masa di pungu-punguan ala sayadong na mencampur na sugasan na iyo tapi ring mana masa no ingon na manginang di Indonesia tahun na lagi viralon nate au sa diri pi amang Tuhan addi gedu sidung na mason sayunang be masa songonon ahabe jabbar tamolo songone ala memang di debatado ganup jolma di ulauna asa dinggardo merdalan damai molo disuan uhum dukon halak batak sinua bulu sebenalas sinua uhum sebenah horas ninna ido lapatanna ay adong pe uhum dang nalo dilanggari asa taboto do dia do na ikon taulahon di bagasan nguluta asa taboto do dia do naneng si patu pauku. Dia do na subui patu pauku. Ay ganup hita nung adong be ulauta. Asa unang pola gabi huatoy manahusatoy halak molutong perikoti paling paingoton. Orang songoni dah. Dan gabi tabuat aka ulaw ni dongan HP dang ulaw tay rupaning. Asa ido tujuan ni dibata sa siktong na manginang. Molotong pesa ditongo sibana akka panurirang jala sa di palos di batahi ta sa pesonari lau patuba akka ibadah asa tangido hita di hata ni di bata asa taboto do sakap ni di bata do na tatangihoni asa molo tatangihon sakap ni di bata asa mamben sonang do hita taboto ma ado si patu pota ado si bahenota lam cucuk mahita menggumuli hatani Tuhane. Asa gabi somal hita maboto manang mangatusi dia do lomoni rohani di mata. Merberita majuau. Adong do cerita dua halak nama rale-ale tiki met di hutan di hitan. Ale cerita do nahudo konoda. Mardongan marale-ale mana sida marmahan mana sida rupane alai ima kadang sipata rezeki nate na sada atar malo di parsikolaan na sada dang apala malo jala ding gando nilai ni na malon rupane marsikola maibana tu luar manang tu di luar ni hutai Molo pajupang na sida liburan holan na sida na dua do.
pinang di belah dua mana sida. Manang tu dia lau tu Simon. Basongon ni mah terus. Nasi ada holan marmahan mak. Di samping dangadong ekonomi na, hurang mesti parbeno Tuhan nak. Di sada tiki mangarato mak nama loon rupaning. Ala ni malona bah di surat tu ni bana mak surat nak. Na julu surat dope. Dang song kita naing WA. Ate. Di surat to mak. Ngai sobiau lai. Bah, hors ma ulu lai, dialusi masong ni. Anggo sonari du tabu ate. Hola dibain tu Facebook tarboto masudi. Ya. Songon na hamil lau tu bilitung. Ya. Ngai sudi bibu tabereng nama satik kini. Marputu-putu nama se. Jadi marsurat do penasida dengan mapadaraman ni dongan nana di pangarat tuanon. Saya dia dong do komunikasi nasida. Dakinata malu di huta. Sen hapung do asarosat surati. So jelas alamat na di hutai rupani. Sian hapung do. Taboto hapung kan kepala desa. Sihol marohane na di kotaon neng pajupang. Makatatay dengan hape tikina dang bo itu huta. Dungi di dok ma di surat nai rojo lai bah ngama siholau tuho. Asa makatatay jo hita. Bah nauli lai ni nak dia lusi muse. Ale dia mabay nokko. Kukirim pe tiket mo enak. Jepe hata dohonan Roma marpasawa ma. Parmahanon. Pajupang mana sida. Ngahya lai tehe mangalang makanan Sunda. Ay dia malay. Saksang do terus walang ipi malorong pesta inna. Bahiru na tong mangalang Sunda maju hita na. Da molo di makanan Sunda tehe kan terbuka do teh. Arong do tumbuh-tumbuhan so bain isi rupaning. Manga mahal laki marsirarian. Jalu tabui lai ngabe lai mailau inna. Angan mah terus. Ngabe makatatai. Ditikina makatatai yang manginang. Holan nama bigima nasian hutaon. Biasa di mulu par huta-huta kan rotu hitaon kan songona hohom di meila. Hita par kota-kota don no ingate. Asa songona hibat terpaning. Sojo lai ba adong hubigi suara ni sihapor ninna. Beda lai. Biar dia sihapor di kotaon. Bereng masudion. Kaya zeburu na belge-belge son. Dang anong sihapor. Dang song di hutaon lain na. Dang sihapor do lai. Sedih le. Bigi adong do. Suara ni mobil do lain na. Daung lain na. Basong ni mahalaki rena marsialusan. Ternyata manginang saya di parohon nasian hutauma. Di bayu tiup mas suarai. Dapat niba nama saya ada sihapor na Mehmet. Roma par kotaon duduk mah. Luar biasa do par binega mulai bah. Bah bahasa luar biasa. Ay ngadong akui sihapori. Ngaso mal dipinggol hui. Mana songo dia be sihapori makuli ngahubo to Mehmet be sihapori. Suara na hubigi di le. Ala ngaso malau. Ay ido dong aku terus. Asing di horboi ini namuse. Nah duduk na di siamanginang. Atar somal do terbigi di pinggol tanang pedang tabering hatani di bata molujut hita. Manangihon hatani di bata. Akan tatangihoni boy do membentuk hita. Membentuk karakter ta. Membentuk sifat ta. Membentuk parangit ta di bagasan nguluta. Molo duduk di bata udang makosomi hamu. Gabi taingok mai. Didok di bata. Ala taleon rohata tuhatan di bata. Dang bui hape marisi hosoman. Molo didok di bata makin songon edeni. Maranata. Au na huingot ho na ido. Ho. Ate. Aro teh. Lagu munay nakin. Ya. Cintailah. Au lan ho ina de. Ola dido na huingot nakin. Ya. Cintailah sesamamu. Ya, molo di bata cintailah sesamamu, mencintai dohita. Seperti pasangan suami istri yang saling mencintai yang manginang.
Aida holong rohat tamang tuinata. Basong nasing doh hamudang pala mengudukun werna bado. Hola namang si bajuta do naki mangalu si rupaning. Ati amang, holong rohat tuinata. Widu dah. Napala suku kamu angau pasti hulu pasti namutong. Mamereng isi di namu se persoalan do. Kan? Alay tabo to do songon pasangan na bercinta na suami istri amang inang. Maju dah kena mabalu. Ya. Dia berbadai do si patah. Marsading si patasip tuluari alay mardong adong muse taburu parsaurani muse biasa do songoni molo dino debata cintailah sesamamu dan masubuhi ta marsading bisa kita jangan munafik dan nasubuhi ta suguru hatta tudong hatta bisa jangan munafik alay dan gabi putus parsaurani hok do di bagasan holongi alay dang nama dokon marsading mahita daw alay tapatupa ma akan adinggan cintailah sesamamu kan itu kan anggo mangedeng ni ni kudu atong tapatupa mai asa molo hobartu ulau teido natajaloi tapatu di bagasan luta dan adong persoalan di hita tidak ada banguhum diulahuma ulau nado dinggan aka aparat diulahuma ulau nado dinggan aka para medis dokter perawat bila segala macam diulahuma molo saya dicampur-campur do itu mambesiga fokus ba molo ruas mana sida molo parhala do manasida molo yanakon manasida songon do ni epistel tanaking manirang lapatan asa taboto sebenarnya bahwa kita punya tugas masing-masing perbedaan selalu ada aledang dagabi manira kita di bahani hamun amanami nanami sugudu rohani debata molo dang taula ulau tai dang lomoro hani dibata molo sotik kos hita patu pahon akka ulot tabi bican sadi hari edeni wik 12 dihanggala dia onom ay 10 ya teh bican sadi hari tau lama nadinggan martanya maita Tuhan debata manami molate ma di pasat rohanami tuho dilehoko partikia dihami hobartu program ni huriam dina patupa parsaura kami di pertanyaan di Bornginon sian wik ada 1 wik 12 nahina suhuton ni wik 12 las rohanami Tuhan Allah di bagasan hai paso dahami ro sian bagasan nabi bitu bagas jerom di bagasan las ni roha do aka ruasmu maddoho ti pertanyaan marhiti live streaming di huriam di bagasna parsidoho do nasida pertanyaan nunga hutanyo kami hatam Tuhan napa ngotok kami asa hobartulo meniroham mahami marparange manggulmit mangulaun aka ulaw na pinasahami ay ganup hami nabulas do marasing-asing aka tanggung jawab nong di pasahato tu hami ganup Tuhan asa dinggan jala uli saluna perdalanan ni Portibion asa bui di bagasan perdalanan ni Portibion jupang persauran na dinggan dangadong akana maul molo huleo kami rohanami ho Bartolomo ni roham di baheni amang asiroham bican sadi hari urubi mahami patupahon akan nadinggani asa terbaik kami Tuhan palason roham dohot palason rohani akadongan nami nama korhot dui palason rohanami molo hubatu pahami akan nadinggani ayah mahami Tuhan juk do si patahami mabahin siga di parsauran
ala sai margurasa toktong roh hadiri di hami. Holan tu diri nami hami. Husari hok kami. Di bahani Tuhan asi roham. Ajari hami. Asa ho Bartolomone rohami hami. Marparange. Manang di dia pihami maringanan. Nunga ho pasat tami. Aka pangiduan nami marhiti tangyang pangodianon. Na tinangyakon ni uluan ni huriami. Sisa datangi yang dohame di si Tuhan. Napos dorohanami molo nunga ho pasat tami tangyang nami i. Tinggil doho manangihon. Jala disakapi hodo mangului aka pangiduan nami i. Ho Bartolomone roham. Atong ramoti mahami. Ruas ni huriam na mek na magudang. Pasu-pasu mahami Tuhan. Jalo ma pamujon nami. Jala sisa madusa nami. Mangasahon Kristus Yesus. Amen. Mari na mahita. Laos tapasahat ma piliata. Tujolomo Tuhan Bapa diriku pakai mau Bartolomo Molodam Tuhan maringan diau diriku gemaran gabi tumpu gospedison manang sonang tahi marsigatong tuo sasudi holan hui huton dang bet diri kon tegudong gumatu nature tujol Tujolomo Tuhan sayara rohku Tupurung mangoloimo Todimi matotong margogoyonawon Mangulahon lomo niroham Tumpogos perison manang sonang tahing marsigatong tuho sasudi horan hui huton nang bedirikot togudong humatu naturi tedehon ayat dulu las jongjong mahita Tujolomo Tuhan tumar padat doa ikon ho uihu tontotong ai humoto takas namar tua doa nang muse dohoni ngolukon tumpogos pedison manang sonang tahi marsigatong tuhop sasudi holan hui huton nang bedirikot togu matu nature Ramah hitam martangyang di bagasan tangyang aliamanami aliamanami na di Banua Gijang say pinorbadia maguarno say Roma harajonmo say saut molo menuruham di Banua Tungaon songona di Banua Gijang lehon matuhami sadaron hanguluan siapari si sama dosa nami song panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami una kami tugihon tu pangunjunan balua mahami san pangago ay horna puna harajaon do taguguon
roh dia sangapun saling beling. Amin. Asin rohani tu hata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di mata ama. Dohot parsauran ni tod di perbadiaima, hamu saluhna. Amin.